hikung. Jangan kamu tadayo. Tuluih hikung tu tapi dayo buliah maknai, tatutuik juo buliah maknai. Jangan kamu sampai tertutup kepada Allah gara-gara urusan dunia. Maaf, dunsanak, ko panyakik dunia kini ko. Mereka tinggalkan Allah gara-gara harta. Sobat. Sebelum menonton video ini, jangan lupa subscribe, nyalakan tombol lonceng agar kamu tidak ketinggalan informasi ceramah terbaru dari Muhammad Arif, Tuanku Bandaro Sati. Warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahillazi anzalal Qur'an hudan linnas wa bayyinatin minal huda wal furqan. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anam wa ala alihi wa ashabihil kiram. Amma ba'du. Samo kito hormati tentunya para pemuka-pemuka masyarakat, Bapak Lurah, kalau di kampuang ambo Bapak Desa atau Pak Wali Nagari, di siko Pak Lurah. Selanjutnya kita hormati tentunya para ulama, para ustaz, para guru-guru. Selanjutnya kami hormati para pengurus pembangunan Musala Muhammad Nur Zain, Jalan Sri Rezeki, Gang Berkah, RT 0103, Kelurahan Bulaan Balai Kandi, Kandi ko Kandi, yo? Kandi, Kota Payakumbuah. Khusus dan istimewa kapado apak-apak yang duduak di lua, apak-apak yang di dalam, amak-amak, ande-ande, etek-etek, umumnyo induak dunsanak ambo yang telah berhadir. Maaf, terlebih dahulu, apak-apak, mungkin ambo babahaso Piaman jo bisa, yo. Ndak babahaso Indonesia, mana, mana. Maaf, ibu, ya, ado ibu ndak ngarati bahaso Minang, ndak? Kalau ado ndak mangarati bahaso Minang, ambo tuka bahaso ambo bahaso Indonesia. Tapi ambo yakin untuak Kota Payakumbuah, Ibu, mayoritas 99,9% mangarati bahaso Minang. Yakin ambo. Baik, pertama sekali, untuk pertama kalinya kita bertemu muka, mari semua kita bersyukur kehadirat Allah. Karena malam ini, dengan izin Allah, dengan kodrat Allah, atau dengan kehendak Allah, kita bisa bertemu. Nan jauah bisa tibo, nan ampia bisa datang, itu tidak terlepas dari kodrat dan iradat la ilaha illallah. Ulang baliak, dunsanak, la ilaha illallah. Dan selanjutnya kita bersolawat kepada arwah junjungan alam, parik paga Makkah Madinah, bintang rohani dalam sarugo nanti, yaitu yo Habibana atau Habibullah Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baik bapak-bapak dan ibu-ibu yang hadir atau yang tidak hadir, yang menyaksikan di Facebook, di YouTube, bahkan ada di streaming dari TV Denai, Pak. Bukittinggi kan? Palupuah. Ah, ya, mungkin yang menyaksikan kami, Payakumbuah. Pak, Palupuah kan? Awak dikicuah. Jadi orang Payakumbuah, jadi Palupuah. Yo, di mano sajo urang Payakumbuah barado, apo banyak tu di urang Payakumbuah, di Jakarta, di Medan juga ada, di Pekanbaru pun banyak, Bapak Ibu yang hormati. Jadi, di mana saja Anda berada, khususnya urang Payakumbuah, Kota Payakumbuah, malam hari ini kami barado di Musala Muhammad Nur Zain dalam rangka pertemuan perdana, Bapak Ibu. Ambo sabananyo bangga diundang kamari. Tapi sampai hari ini ambo alun tahu, Pak, sia nan maundang ambo sabananyo. Ambo tahu dah. Yo, dah ajaib. Ambo kini kan main online tu, Pak. Jadi, tak sia nan maundang, tahu, Pak? Tapi dek kalau kemajuan teknologi canggih, kito harus menghargai. Hari itu diundang ngomong kepada man, tak usah. Lah di WA sajo lah. Tapi jan lupo, Pak. Ambo di musiko surau jo dak ado, ambo kaduan ka polisi. Tulhingkung. Jangan kamu tadayo. Tulhingkung tu tapidayo buliah maknai, tatutuik jugo buliah maknai. Jangan kamu sampai tertutup kepada Allah gara-gara urusan dunia. Maaf, dunsanak, ko panyakik dunia kini ko. Mereka tinggalkan Allah gara-gara harta. Sobat, masih banyak, Pak? Silakan masuk. Turun di luar tu agak angek-angek tu, Pak. Awak dalam tu pakai AC. Ya, siapa tahu urang lua-lua tu kadang dibarangin, gitu kan. Padahal masuk ke AC, ampek kan? Ciek, duo, tigo, ampek. Ulama, ibu, apak-apak, saudaraku yang hormati, atau yang menyaksikan kami di mana saja berada, kato Allah, jangan tertutup Allah. Jangan talampok Allah. Gara-gara apa? Gara-gara mauruih dunia. Maaf, sanak ambo, di mana saja orang Islam hari ini bermasalah dengan dunianya. Dek dunia ko lah, mako nyo lupo ka surau, nyo lupo ngaji lai, nyo ndak ado baco Quran lai, nyo ndak ado salawat lai, nyo maleh ibadah. Kenapa? Urusan dunia menumpuk apa-apa. Malam tadi ambo jo Bupati Agam AWR, acara tabligh akbar di Nagari Lubuk Basuang, di Kabupaten Agam. Ah, kato baliau sudah bagian sambutan, "Maaf, Tuanku, ambo ndak bisa doh manantian mangaji. Sabab kini ado satinggi ko di kantua rumah, angku anak ka taruih tanganan, ka dianta ka Padang bisuak tanggal 7." Iyo, Pak. Banyak tu, Pak. Iyo, terus kumbang. Pak WR ko, oh, iyo, Pak. Silakan. Ndak bisa dek Tuanku mangaji, ndak talakik dek sumbayang, ndak bisa mambaco Quran, ndak bisa salawat. Apa problemnya, Tuanku? Dunia. Dunia ko bahayo, Pak. Dunia ko indah, rancak, rame, manis, sopan, tadayo artinyo. Sainggonyo urang kurang ibadah, gitu, Pak. Maaf, dulu, Pak, sudah sumbayang tu cenderung urang subhanallah 33 kali. Takana ibu dulu, dulu. Kini masih, oh, alhamdulillah. Oh, maaf, namonyo tak talaki. Kini kalau banyak tak talaki tu, dah, Pak. "Assalamualaikum warahmatullah," kato imam. "Allahumma inni as'aluka ridhaka wal jannah." "Assalamualaikum warahmatullah. Wa na'udzubika min sakhatika wan nar." Urang baco astagfirullah, astagfirullah, Allahumma antas salam, wa ilahukum, ayat kursi, kul fatihah, baca ini, baca itu, tasbih, tahmid, takbir, dan tahlil. Nyo ndak talaki lai. Assalamualaikum warahmatullah, astagfirullah, nyo tagak, lari. Ado dikaja kalau apa-apa mamain chip atau kalau kini, tapi apa-apa sih, pun ado. Masa surau sarancak tu, dia kan main chip lah, bodoh lah. Bila suah main chip tu. Tak tahu kita. Ambo nak malarang, cuma awak lah dewasa, bapikir je lah. Cino kawan. Ndak ka ado wak mano doh, para peserta chip, para pemain game online, para pampok-pampok online, mulai hari ini baranti, awak dikicuah dek Cino. Lawan kalau di online ko Pak Cino. Duo hari itu manang, tigo hari itu manang, batu masuk ka manang sajo tadi. Hati-hati, generasi muda, nan umua 50 tahun ka bawah, pakai Android, ah, rentan ko kanai, Pak. Kadang-kadang bajago malam tu, Pak. Kalau dulu BT, kalau kini BT tu lah online lah, Pak, ko. Dah dulu, Pak, pakai ko. Nyo cuki je sekarang. Cuki. Lah jam 2 tu, tu pulang aja. Kok dalam zaman ko tak jo. Lah jam 2 malam. Aduh, eh, kemana dulu tu lah? Iyo tu, ka situ. Kenapa tu sampai dah? Awak kan sudah dewasa. Awak diagiah Allah sempurna, diagiah Allah pemikiran, diagiah rezeki, diagiah waktu. Cubo pagunoan. Pagunokan waktumu, pagunoan kalau dak kare masuk ke mana tu? Pagunoan. Ayo tak, kali mengerti mana? Beko kalau bangih ka ambo ya, jan ka ambo mikir urang nan undang ko bangih ya. Kan dia nan undang ko kamari. Tu tamu tu kasa-kasa bana, ayo se bangih, jan ambo bangih. Kan dia yang undang kamari. Bapak-bapak, ibu-ibu, kaum muslimin nan di lua jo nan di dalam yang sangat ambo hormati. Jadi, kito ulang baliak, Bapak Ibu. Di apo inti sari kaji awak ko? Apo TIK ko? Intinyo adalah jan sampai kito di siko ko terlupakan Allah gara-gara maurus dunia. Dunia nan dilarang, Bapak. Jadi urang kayo, rancak jadi urang kayo. Kok dapek iyo urang Islam di Pekanbaru kayo deh, Bapak. Kok dapek pangkek awak tinggi deh. Kalau dapek anak-anak awak pangkek dah nyo, kalau dapek awak mewah semuanya, mantap, makin kayo urang muslim, makin hebat. Tapi Bapak Ibu, makin banyak kekayaan, makin lupo Allah Ta'ala. Ulaika humul khasirun. Orang ini rugi. Coba yang, bagi yang lah tahu, alhamdulillah, nama yang indak testimoni kita ni. Cobalah. Salah tadi. Amak lah 45 berapa? 27. 72. Serius, ya? Kalau di ateh 60 tu, tu mungkin lah, paling-paling 59. Ah, ya, betul. Alah, 40. Tipih di bawah itu. Yolah, 49, 47 lah. Kalau dulu pada gua, kan ada hati gua. Ah, cuma gua tanyo ka Apak, alah di ateh 40 umua Apak, alah ado urang batanyo ka Apak salamo 45 tahun ka bawah, Pak, lah ado tibo pertanyaan, ma rabbuka? Lah 48 tahun umua Apak. Lun pernah sakali alah juo dapek tanyo, man rabbuka? Malah. Alah. Alah, boleh. Ah. Maksudnya apa tu? Lah 60, lah 70, lah 45, 80 umua dunsanak, lun pernah batanyo urang lain atau malaikat ka awak, ma rabbuka, lah tu. Iya, bisuak 15 datiak baru urang kubur, 15 detik. Nyo tujuah langkah, Pak. Bakubua di situ, satu langkah, dua langkah, tigo langkah, ampek langkah, limo langkah, anam, tujuah. Tujuah langkah maninggalkan kuburan orang yang mangantarkan anda ka kuburan, lansuang malaikat mananyo, "Man rabbuk?" Sudah vaksin tak paralu. Ma vaksin tak ado tu. Jadi kalau ka bandara, bisuak iyo paralu. Yo, kini awak lagi lo dek vaksin ni, apa namo? Kalau vaksin tak buliah sakolah, vaksin tak buliah bawa iko, segala macam, indak buliah lah. Tu cuti lah, cuti tu, ayo cuti lah. Apa? Vaksin kan dah laku nanti, kan? Nah, nah, itu kan hormat. Di kubur kan tembak atau waktu lo kan vaksin tu lah, dua puluh tu lah. Tibo lah kubur, tibo balik, ah, kau vaksin. Di laut ini ada balik, muncul malah ya. Apo mukasuik tu? Mukasuik lah sakian lamo awak iduik, awak alun pernah mamikiakan lai, Bapak Ibu, nan ka dipao ka akhirat, ma rabbuka, ma nabiyuka, ma imamuka, ma kiblatuka, ma akhuka. Ini positif dan telah kito yakini basamo, Pak, bahwa tibo di kubua kito ditanyo. Mak, mak, ni picayo, Pak? Mak, mak, kuan yang ni picayo, Mak? Awak lo dia, belum. Iyo, boleh mano-mano ni, iyo pulo. Lah sakian tahun awak iduik, belum pernah ini pertanyaan datang. Oh, tibo-tibo nanti dalam kubua, langsung ditanya, "Man rabbuka?" Ndak kalau ndak tajawab, "Man rabbuka?" Ma nabiyuka juga gagal, ma imamuka juga gagal, ma kiblatuka gagal, ma akhuka juga gagal. Kenapa? Yo, dasarnyo di man rabbuka. Kalau putuih dek awak, paham awak, tajawab dek awak, "Man rabbuka?" Siapa Tuhan engkau? Oh, kalau kini bukan aja. Kalau kini amak tu tajawab satu aja. Sia Tuhan amak? Ah, kan? Sosok sarugo je, Pak. Ya, kalau dalam kubua nanti ini, Pak. Kalau kini lebih sama macam. Nggak masuk dulu. Kalau dalam kubua ini sudah buka Allah. Itu jawabnya. Nggak perlu dan lain kata. Langsung selesai nanti itu, Pak. Tembus sadoa. Tapi kalau ciek tu gagal, man rabbuka? Aja, weh, ado bukti bawa siang. Tantu lah, nan dikecekan Tuhan tu apa? Allah tu namo Tuhan, Ar-Rahman namo Tuhan, Ar-Rahim, Al-Malik, Al-Quddus, As-Salam, Al-Mu'min, Al-Muhaimin, Aziz, Jabbar, itu namo Tuhan tu, Pak. Namo itu. Muhammad Arif tu namo ambo tu. Namonyo bana. Ah, bahaso siko namo tu, pakai no. Apo bahaso siko, Bu? Namonyo, ndak namonyo. Ya, namonyo, namo Allah tu, namo itu, namonyo, namo no, pakai sembarang lah. Penting tu sangat berarti. Kalau Allah, Ar-Rahman, Ar-Rahim, tu namo dari Allah Ta'ala. Yang ditanyo bukan namo Allah, yang ditanyo kek sia Tuhan tu, makasih. Di definisi Tuhan tu apo tu? Definisi Tuhan tu nan dikarajoan suruah, nan diantian tagah. Tu baru tajawab. Kalau awak tu bilang mangarajoan nan disuruah dunia lah tu. Manggaleh, ambo caliak, Pak, kalau ka manggaleh ka Pasar Paikubuah, ka manggaleh ka Way Kuniang ka Padang, ka Bukittinggi, ka manggaleh ka Pasar Raya ka Padang, jam 4 lah jago di siko, jam 4 pada siang. Lah, iyo ka contoh, pai manggaleh. Kalau pai dinas, takah tu, bisuak di Jakarta, tiket jam 7.30 pesawat, jam 4 lah barangkek di siko tu. Apo masalah ko? Urusan dunia. Tibo hari Minggu, urang libur hari Ahad, hari Ahad. Ha, singajo nak jago, mulai lalok jam 2 ni nonton bola lah, sampai jam 11 pagi. Jadi lagu-lagu papaya-paya, manggalagak. Malaikat tacengang lo, au kamu. Kalau malaikat tacengang lo. Mangana boy paja. Kalau itu urusan dunia juara satu, Pak. Nyo dulu, nyo capek tibo, takuik bana talambek, urusannyo urusan dunia. Tapi kalau urusan akhirat, ha, cilu. Cilu tu kan tentu maksud tak, tidak ujung maksud. Entah lu, tunggu dulu, tunggu. Tunggu. Ansur dulu. Sudah apa ansur lah. Tapi apa dulu lah. Waktu mambaliak WA dulu, ah. Lalu, wah, Facebook, samua lah sana. Facebook lah, Instagram lah, segala macam lah, YouTube lah, kalau mamasang, oh, cik tadi lah. Ya, sana. Lah, maaf Bapak Ibu, ambo duduk-duduk, ambo cuma mangatokan bahwa dunia ini hanya sementara. Dunia ko sabanta, Pak. Awak lah picayo jo aku. Kami lah tahu bahwa dunia tu qalilun ya qalil. Sedikit daripada sedikit, sabanta daripada sabanta. Tapi yang sedikit ko, Pak, bisa mambuek awak lupo kapado yang iyo bana. Kalau istilah yang mana tu, Pak? Ilang nan iyo bana, dek nan indak iyo bana. Ilang ameh dek basi, Pak. Ilang akhirat dek dunia. Dunia ini apa? Dunia ko fatamorgana. Rupo jo dunia ko kironyo, Pak. Ambo 42 nanti ko, umua ko. Ambo lai 78, 43, sabanta lai 44, sabanta lai 45. Sabab mungkin gati ambo, Ibu, kalau dah mati-mati, ambo sakik, satu Ibu, Ibu. Kalau dah mati-mati dah, satu Ibu. Nah, lah kito, ambo lah mancaliak saketek dunia ni, Bapak Ibu. Dalam 43 tahun yang habis umur, lah nampak bahwa dunia ni indak iyo bana, Pak. Ambo caliak urang kayo, Pak. Ambo caliak urang kayo, pai ambo ka rumah silaturahmi. Tigo tingkek rumah, makan basamo baliau. Kiro sakayo apo pun manusia ko, Pak, hak makannyo samo jo, Pak. Oh, makan kayo tu tigo tendong makannyo, samo bae. Jo pakai, kalau di Pariaman, pakai ka bupati tu, ajo boleh muni berapa? Mau makan lah, aja 1.000 dibeli ka bupati. Apa makan lah, Pak? Cuma iyo. Tinggi pakai tu, tapi dia satu pakai tu. Makan apo jo, Pak? Samo lo jo. Ciek lo kalau tambah, apo ciek lo jo. Oh. Jadi pangkek tinggi, kayo bana sangaik kayo, ndak ado babeda tu. Samo di ati Allah rasaki Bapak Ibu. Di pangkek tu ado di tongku rupa. Kayo tu rupa. Kalau rupo ko ndak iyo bana, Pak. Bagi contoh. Nampak dek awak di balai. Di balai, di balai. Balai lah urang. Apo maksud pasa? Nampak dek wak di pasa bantuak bini wak. Bini wak lah di mana? Ah, bantuak bini den lah bantuak, eh. Bini wak lagi tu. Oi, bini wak nampak dek wak bantuak laki den lah paja ko, ah. Laki wak lagi tu. Maka, dunia ko baitu, Pak. Bantuak kayo sabananyo dak ado, eh. Bantuak bapangkek sabananyo dak ado, eh. Bantuak iyo rupo rumah rancak, oto mewah, pangkek tinggi, bantuak gagah manyambo misalnyo. Manyambo gagah, cek foto itu. Ma foto? Di mana Pak foto? Di mana Pak foto benda tu? Andai masih cari foto, dapek yang baru, dapek yang rancak. Iya. Jadi, hakikat dunia tu toko apa? Lahun wa la'ibun, permainan saja. Caliak contoh, ya. Ini contoh lah. Si Joko, tahu ibu si Joko? Kok ndak Jokowi, kok ndak? Kok si Joko urang Minang, tak? Urang Minang kan banyak urang ngomong, Joko. Si Joko mambali kudo. Jadi, contoh, Mak, putuih kaji, Pak, ibarat putuih alimu, barasakah. Lanjut sampai. Ini lah bahalam dek saudara. Kalau lagi, lagi sangat 10 lah. Lagi sangat 9 dah. Lagi sangat 12 dah. Ya, boy dah. Ambo jenguk kok putuih 2 jam ni ka baliak, kok kiro 3 jam labiah baliak. Ambo barangkek jam 4.30 lah, ancang-ancang jo anak cepet lah jua. Kito jo urang Payakumbuah, ko kakam jo, oke jo. Payakumbuah ko malampaui duo kabupaten kota. Kota Padang Panjang, Loka Aceh. Kabupaten Tanah Datar, Loka Aceh. Lu di bos. Iyo kan? Sakik malam bilo awak di Maek, di Maek, Maek tahu lah siapa? Maek, Dong Gambia, nah. Itu la ilaha illallah, kecek pokok 2 jam satangah, 4 jam satangah ka situ, la ilaha illallah. Kamana-mana sinan kampuang dibuek. Iyo, masuak jalan duo tu baru, hati-hati boleh main. Tuhan Allah sayang kayo. Yang mana? Ah, iya, kawan. Kabupaten ini 10 kota dulu, ya. Pak Sudirman, siapa itu bupati itu? Saparudin, nah, Pak Saparudin bakas anggota DPR provinsi, ya, saudara. Lalu sebut dulu di berikutnya. Ulang aja, Bapak Ibu yang hormati. Si kecontohan, awak membuktikan dunia ko ruponyo, Pak. Namonyo buliah, Pak. Sabananyo indak. Cari contoh, ya. Si Joko mambali kudo. Sia punyo kudo tu? Mantap. Hebat ibu bapak. Sudah tu dibuekan dek si Joko ko kandang. Kandang sia tu? Hebat. Sudah tu diagiah tali. Tali sia tu? Sudah tu diagiah sipatu. Sipatu sia tu? Sudah tu diagiah kacamato. Kacamato sia tu? Lah baliak, nan mambuek kandang sia? Nan mampunyo kandang sia? Lah baliak, nan mambali tali sia? Nan mampunyo tali, tali sia tu? Siko dimakan nai awak. Nan mambali si Joko. Tu baa kok kudo punyo? Mambuek kandang sia? Sia punyo kandang? Kandang sia tu? Kandang Joko, ha? Ai, awak lihat dulu. Kandang Joko. Ah, artinya apa, Joko? Kau nak bahasa Indonesia apa? Kau benar-benar saja. Nyo dikecekannyo buliah kandang kudo. Katolah kandang kudo, katolah sipatu kudo, katolah tali kudo, katolah kacamato kudo. Tapi pado nan sabananyo, kudo dan semua yang ado di kudo tu milik si Joko sadolah. Tapi kalau disabuik kandang si Joko tu buah bunyi. Nan disabuik tentang kandang kudo. Nan sabananyo kudo itu kandang-kandang siapa itu? Coba kau pikir. Manjadikan awak sia? Magiah razaki sia? Magiah baranak baik sia, Pak? Kecek alah harato awak, kecek alah taranak awak, kecek alah pangkek awak, kecek alah istri awak, katokanlah harato awak, pi kecek ati awak, lahu ma fis samawati wa ma fil ardi, milik Allah sagalo nan ado di langik, milik Allah sagalo nan ado di bumi. Ma nan punyo awak? Ajo nan punyo ajo. Bahasa Indonesia tu ajo. Sabananyo ndak ado bahasa Indonesia tahu jo ajo. Urang Minang tahu jo ajo. Ajo tu yang akan pada awak. Dia ado punyo tu. Amak ni ado punyo amak. Yo bana lah ko. Kok ambo mintak dalam ameh awak kini, Pak? Kok yo ndak punyo awak, kumpuan dalam ameh rokok. Ambo bangun pondok pesantren di Pasaman Barat ni, Bang. Kalau ameh kini, mau ameh sorang salasai. Cameh awak dak? Cameh awak. Yo bana lah, pambuka sumbang awak sadang lah. Cameh, cameh. Nah, artinyo apo, Bang? Artinyo, bapak-bapak, ibu-ibu, sanak, saudara. Artinyo, di dunia ko kito hanyo manyabuik, yo, Pak. Punyo awak, anak awak, istri awak, bakeh awak, harato awak. Sebenarnya, semua yang awak kecek punyo awak tu, harus awak akui di hati awak, semuanya milik la ilaha illallah. Baru tanang jiwa, Ustaz. Tapi kalau punyo awak, rasonyo ilang harato, paniang mancari dukun, sampai ka malalak mancari dukun. Harato lah ilang, dukun tu bayia lah. Tu namo tu kecek urang Piaman, samo jo siko je. Awak lah jatuah di tampan lo dek je. Lah jaleh kahilangan, baliak lo sampai lo kanai baliak. Pakai lo, pakai piriang. Piriang tu pakai aia dalam, dilayang limau. Tahan kecil atau lo. Piriang ko baraia lah, Ibu. Ti layang limau. Takok Ibu, limau tu aniang je apo manggarik? Tu garik nyo aia lah, memang. Kok dak ado aia layang, aniang tu. Kok di sia aia layang, apo limau, limau. Wah. Oh, tahu ke? Lama, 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 lama. Iyo. Tinggal lama. Oh, kahilangan, pai dukun, tambah lo siriak ciek lai. Ambo ko dikecek dukun tu, ko ndak jauah lah lingkang di katiak ko doh. Kalau model itu kecek, nah, tu lah dunsanak awak tu lai. Ndak jauah lah waktu tu, dunsanak tu, Pak. Kalau ndak ipa awak, ndak kakak awak, ndak mama awak, ndak bapak awak. Kalau minantu awak kecek. Tibo rumah di salam, bagindo. Kata, takana ado awak bako, bagindo karajo nan punyo awak. Tu mah tapuak. Karano punyo amak ni. Amak lah tuo kan ni. Astagfirullah. Kalau itu lah dipikir. Kok akidah aja, Pak. Ajo, ajo banyak. Iko akibat apa? Akibat maraso awak bana punyo rasonyo, harato ko awak mamiliki rasonyo, istri ko awak nan punyo rasonyo, anak ko awak nan punyo rasonyo, pangkek tu awak nan punyo rasonyo. Sahingganya, kalau pisah jo awak, paniang awak dari bapak ko. Tapi kalau akui, ini milik Allah, indak buliah sorak padi, sorak bilah dalam buku, dibalah-balah dalam parahu. Indak buliah kahandak ati, karano Allah nan balaku, alah takadia sajak dahulu. Kalau model itu kaji patenang-tenang bae. Baa kata nan tongko. Sabanyak tu modalnyo patangguang kuat. Ustaz, mukasuik ka sampai di amal pacah pitih lah abih. Jo surau-surau musajik ge lah diagiah sadakah, keramik atau pasi. Sudah pamilihan diampui keramik tu dia. Tadi sadakah musajik jo surau lama tu, dia nak berpisah surau. Karpet diampui dia. Sudah, kau jadi timo je. Berdoa kalau sadakah tu, orang lagi mana? Allah. Cubo contoh siko. Awak kalau sakik, Bu, sia manyakikan? Allah manyakikan urang? Nah, pasti wak syukur. Kenapa? Sabab Allah manyakikan. Awak kalau bansaik jo miskin, sia mambansaikan, Bapak Ibu? Allah. Pasti wak syukur, sabab Allah mambansaikan. Nan indak awak syukur tu, kenapa? Awak manggaleh, dek paja ko manggaleh, ndak tajua manggaleh urang. Nah, itu nan masalah. Sajak inyo mambukak anu, awak manggaleh nasi, anu manggaleh nasi, weh. Awak 8.000, anu 3.000, weh. Anak kau bini gua, ya. Awak bukak serba 8.000, dia serba 3.000. Anak ka dapek dibayar 3.000. Ayo pindah urang bali ka situ. Ndak takana ado bahwa Allah yang menentukan seperti ini. Sahinggo urang tu mambukak sampel tu, Pak, ndak bantu urang nampak di dunia, Pak. Kenapa? Sabab taraso inyo, gara-gara itu inyo dak jauah lagi. Ini permasalahan apa? Kalau ndak beres jo rukun iman yang keenam, qadar khairi wa syarrihi minallahi ta'ala. Kadar baiak, kadar buruak datang dari la ilaha illallah. Onde dunsanak, kalau Allah nan mandatangkan, apo nan ka awak PA? Apo nan ka awak saru-saru? Apo nan ka awak baniaik? Cubo kito bayangkan suruik kito salangkap, Pak. Dulu kito indak ado, Pak. Begini. Dulu sama sekali tidak ada. "Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwata fa ahyakum summa yumitukum summa yuhyikum summa ilaihi tur." Kenapa manusia masih malas berhadap kepada Allah? Padahal wa kuntum amwata, padahal dulu kamu tidak ada. Kok bako nak dulu? Galak, eh? Iyo, jan mangilo pakai. Dulu lah ado. Ya, kini lah ado, Pak, kan? Ajo jawab Bapak Ibu. Dulu apak ko ndak ado doh. Kini lah ado. Sia ado? Ah, Tuhan. Allah yang maadoan, iya. Kok disakikan, disakikan Allah. Kok disehatkan, disehatkan Allah. Kok kayo, dikayokan Allah. Semuanya bisa mambuek awak takana Allah, Bu. Awak dulu mudo, kini tuo, takana awak dituoan Allah. Ndak tuo surang ni, Pak. Cubo Bapak Ibu, dari ndak ado, dari tidak ada sama sekali kamu. Kito ini ndak ado. Dengan setetes air yang sangat hina, dijadikan segumpal darah. Dari segumpal darah dijadikan segumpal daging. Dari daging dijadikan tulang belulang. Dari tulang dibungkus dengan daging lagi. Sebelum ditiupkan roh dari Allah Ta'ala, jadilah manusia, hewan natik, hewan yang bisa bicara, namonyo manusia. Dari ndak ado, kini lah ado, disuruah Tuhan manyambah Allah, ndak lo amuah, ah, kama pai. Urang siko elok-elok tu kasa kaji, urang tu lah elok. Lamo ndak lah, mungkin sakik ati. Kok panjang ko sakali kamari kali-kali. Ambo ngajak kito bapikir sanak. Ko banyak urang manyasiat, di YouTube banyak, di Facebook bisa langsung, itu bisa langsung. Tahukah Bapak Ibu, semuanya Allah berikan. Apo alasan manusia kini maleh ka masjid, maleh solat, maleh sadakah, maleh baca Quran, maleh solat? Semuanya Allah penuhi. Ingin oksigen, di mana saja oksigen ada. Minum air di mana saja ada. Pokoknyo rumus Tuhan tu, Pak, apo nan paliang paguno di awak, itu nan paliang murah didapek. Tu caro Allah di awak. Apo yang paliang awak butuhan di dunia, itu yang paliang murah dapek. Uji ciek dulu, ma nan paguno di awak, ameh pado bareh? Paguno bareh? Ah, ma nan maha bareh pado ameh? Ah, tando tu ko. Dek paguno dek bareh pado ameh, murah dapek bareh pado ameh. Taruih ciek lai. Ma yang paguno dek awak bareh pado aia? Paguno aia. Ma nan murah dapek bareh pado dapek aia? Murah aia. Kamu contoh ini. Kok mau deh, Pak? Ambo deh, kok kalau sabab itu, namanya kan aia sama aja dulu. butuh pado. Pi payah kiro, pi kalau awak aia, aia butuh pado bareh. Kalau nasi tigo kali sahari makan, pi acok juo. Kalau aia ndak, acok sudah mangaji, Allah jawab, Bismillahirrahmanirrahim. Balasan tiok Tuhan yang ado. Sudah mangaji, takana minum, ado aia. Sudah mangaji, biko litak paruik, nan mano katuju, pai ko, ka baliak sabuah buah lah. Ado nasi goreng, sate, oh, calele, calele tu apo? Calele apo? Ah, murah aia. Nah, iyo sadikit lai. Mano yang paguno dek awak aia daripado angin? Mano paguno, Mak? Angin. Ah, mano maha aia pado angin? Mano murah dapek aia pado dapek angin? Murah dapek angin. Angin tak ambiak-ambiak itu, Bu. Payo katakan biu, katakan biu, manjek awak, angin payo itu. Kalau aia bawa je, Bu. Awak manjek durian, aku aia sabotol, kasih kau. Tapi kalau oksigen ado masuak dalam plastik. Payo katakan biu, manurun itu. Pai ka kamar, pulang ayah anda awak, tunggu dah, angin lo cukuik lah, awak siap, tak ada. Masuak kamar, ado lo oksigen siko, Pak. Mode itu Allah manyiapkan kito. Mode itu Allah memfasilitasi hidup anda. Mode itu Allah memenuhi seluruh kebutuhan anda. Apa alasanmu subuah mako ndak jago? As-salatu khairum minan naum. Sumbayang tu rancak pado lalok, tigo kali baco. Kadang-kadang ayam nan malolok kukuah. Ayam. Masuak lah ayam. Kau di kampung ayam kau kukuah ayam. Dah. Bakukuah ayam basiang tarang. Nah, lewat je. Ambo yakin Bapak Ibu, kalau ibu lalok jam 8, jam 9, jam 10, jam 11 pun lalok. 11, 12, satu, duo, tigo, ampek, limo, lah 6 jam. Ambo yakin, Pak, kukuah ayam sanggup manjagokan. Apalagi kini, kampuang awak lah pakai mercusuar sadolah, lah pakai mikrofon, lah pakai speaker aktif. Jam 4.30 lah, Pak, lah mangaji urang. Tadi urang mangaji tenda, apo lah mangaji? Yo, suaro tadi lah, Pak, sinar, Pak. Bid'ah ni, bid'ah lah, kan ado duo tolong tu. Kok bid'ah ni kecek bid'ah lah, bid'ah tu yo bid'ah, tapi dio beda. Tapi dia ada mampakai tu manjagoan urang. Ambiak nan positif, Pak. Jan nan negatif tarik. Kok ini lah panggil, Pak, ado sajo Wahabi masuak ka Indonesia, Pak. Sadoyo haram. Badoa sasumbayang haram. Zikir tahlil haram. La ilaha illallah dibacokan haram sajo. Ndak dalam bacaan tu, Pak. Coba pikir jo naluri, ndak usah jo kaji lo, Pak. Ndak usah jo Quran jo hadis. Nan dibaco urang, la ilaha illallah, la ilaha illallah, haram sajo. Kok awak Tuhan tu dicakiak je tadi.